Me uurime nüüd, kuidas me saame joonestada siis siia teljestiku silindri. Nii et näete, võtame siis siit nuppu silinder ja loeme siit korralduse, valige kaks punkti ja seejärel sisestage raadius. Ja ma jälle soovitan, et valime need kaks punkti siit telje pealt. Nii, valime telje pealt. Ja valime raadiuse. Olgu selleks raadiuseks näiteks 3. Nii, näete, me saame sellise ilusa silindri. Ja loomulikult me saame teda jälle pöörata. Me saame siin teha siis, näete, kui ma siin seda punkti nüüd, punkti asendit muudan, me saame teha seda silindri kõrgemaks, madalamaks, täpselt nii nagu soovime. Ja kui me soovime siia sisse nüüd kujundada mõne teise silindri, näiteks, siis on see ju täiesti võimalik, nii et näete, võtan jälle punkti, eks ole siit silinder, võtan siit punkti ja võtan siit teise punkti ja küsitakse raadiust ja ma võtan selle raadiuse natuke väiksema, võtan 2 näiteks. Nii, nii et näete, ühe silindri sees on teine silinder ja nüüd neid värve saab siin muuta, need arvud muidugi näitavad ruumala siin. Ja kui ma tahan ta venitada sama kõrgeks, kui on eelmine, näete, siis ma saan sellise loo siia. Ja kui ma nüüd värviks selle teise silindri teeks niimoodi, et ma tema värvi valiks näiteks valge. Nii, ja läbipaistvus, näete, siis vaadake, mis nüüd juhtub, siis praktiliselt ei peaks see üldse välja paistma, aga ma võin teha niimoodi, et ma üritan nüüd panna siin lisavõimalustega. Panen näiteks kiht 1. Nii. Vaatame, kas see mõjutab meil kuidagi pilti. Ja liiguta graafika vaadet. No, see tähendab seda, et ma saan teda nüüd üles alla liigutada hetkel. Ja kui ma tahan teda nüüd pöörata, näete, ma võin siis siin pöörata. Ja pealtvaade on tal siis selline. Nii, ja loomulikult, eks ole, kui ma nüüd ikkagi seda värvi tahan muuta, siis ma võin ka teha niimoodi, et panen selle silindri näiteks, panen siin kiht 1 ja vahetan siis ära siin, panen siia kiht 0. Nii, aga siin ongi nüüd kiht 0, jah. Nii, et nende kihtidega saate te mängida natukene. Ja nüüd, kui te tahate teda pöörata jälle, näete, siis pöörate. Ja nüüd see välimine silinder, näete, paistab teil tublisti heledam, eks ole. Ja see sisemine on siis tumedam, nii et näete. No, milleks te seda kasutate, eks ole, nüüd on juba, nagu öeldakse, enda asi. Aga vähemalt sellist asja saab teha. Ja kui ma nüüd nihutan seda kogu seda lugu siin alla poole, eks ole, nii et näete, ma saan seda tasapinda, no tasapind on küll paigas praegu, aga seda, näete, pinda saan siin isenesest liigutada ja kui ma selle ruudustiku ära kaotan ja tasapinna ka ära kaotan, nii, teljestiku võtan ka ära, näete, siis mul jääb alles ainult see, näete, ma saan seda kujundid siin igat pidi siis vaadata ja loomulikult ma saan siin igasugused asju siis teha juurde, nii et nüüd kui ma näiteks liigutan graafika vaadet, liigutan ta alla poole, noh näete, nüüd väga palju alla poole ei saa liigutada, nii et ta peab ikka olema mingites loogilistes piirides niimoodi, et muidu läheb ta siin väga kummaliseks see pilt, aga näete, ja kui nüüd keegi küsib, et kas siia peale saab ka koonuse joonestada, eks ole, siis põhimõtteliselt võib ju seda proovida näiteks, et teha silinder ja teha siis koonus. Et kui me nüüd ütleme näiteks, teeksime niimoodi, et me kaotaksime selle vana pildi siit täiesti ära. Nii et kaotan selle vana pildi ära, panen teljed ja panen ruudustiku ja panen siis tasapinna. Et siis, noh, kui ma nüüd tahaks seda kogu seda värki siin alla poole liigutada, siis tasapind kahjuks on siin paigas, nii et näete, tasapind ei liigu, küll ma võin aga liigutada siis
tasapinnaga ma saan ainult nii palju, et ma võin natuke teda suurendada, näete, kui ma algebra vaate praktiliselt likvideerin ära, eks ole, et ma panen vaade ja algebra vaadet ei pane, näete, et ma saan nüüd väga suure sellise pinna siia, kus ma saan nüüd selle graafikat siin teha. Nii et kui me teeksime nüüd ühe silindri, teeme ühe silindri, noh, ei tee väga kõrget, võtame näiteks siia. Nii, ja võtame raadiuse 2. Nii, tuli meil selline silinder ja kui ma tahaks siia peale nüüd saada koonust, eks ole, näete, siis ma panen ka koonusel, näete, võtan punkti ja võtan siit punkti ja panen raadiuseks samuti 2. Nii, nii et näete, nüüd ma sain sellise kena pildi, et ma sain ühe torni. Näete, nüüd ma ruudustiku võtan ära, tasapinna võtan ära, teljed võtan ära. Nii, ja need punktid loomulikult ma saan teha pisemaks, nii et mul oleks muidugi mugav jälle nüüd, kui mul oleks siin algebra vaade olemas, et siis ma saan need punktid siit valida ja saan need punktid teha selliseks hästi pisikeseks, nii et näete, mitte 3 punkti, vaid 1 punkt näiteks. Nii. Ja loomulikult ma võin siin jälle hiirega seda kerida, ma võin seda joonist allapoole venitada, kui soovin. Ja noh, näete, suurendamise võimalus ka olemas, nii et ja tõstan natuke jälle ülespoole ja panen selle näiteks siis nüüd siin ka lausa pöörlema, nii et näete. Noh, ma saan muidugi igatpidi liigutada ja saan panna ta siis, näete, siin pöörlema, nii et hakkab mul siin ringi liikuma. Noh, sellel asjal vaevalt, et suurt mõtet on, eks ole, aga vähemalt näete, te saate teha mingi töölehe peale sellise joonise ja muidugi nüüd noh, kõiki neid pindu on võimalik jälle värvida, nii et siin võite rahulikult siis vaadata, et mis värvi te soovite, et ta oleks teil ja näiteks kui te nüüd võtate, märgite siin ära, noh, panete näete pind B, silinder ja valite selleks värviks, noh, valite ma ei oska öelda, võib-olla siit helesinise näiteks, nii, noh, vaatate, mis siis saab. Näete, nüüd need põhjad, eks ole, tuleks ka muidugi ära värvida, nii et noh, see ringjoon tuleks ka siis siin ära värvida, et mitte ta ei ole siis sama värvi, vaid ta oleks just see sama sinine ja võib-olla siis võtaks ka noh, seda heledus siit maha või juurde paneks ja teeks siis, nii, siin on nüüd, näete, see pind, eks ole, nii et siin saab siis igasugust erinevat tööriistu rakendada. Ja näete, seda ringjoont saab ka värvida, nii et ma võin selle ka ära värvida, kui ma soovin. Noh, võtan sama värvi, näete, panen siit ja nii. Nüüd ja võin siis liigutada. Nii et näete, nüüd on siis see koonus ja silinder mul siin ühe pildi peal. Ja kõik võimalike mõõtmisi ja kõik võimalike arvutamisi saab jällegi loomulikult siis teha siin, nii et siin peab nüüd hästi ettevaatlikult vaatama, et kui palju ma saan liigutada ja kui ma tahan rohkem liigutada, siis ma ilmselt teen ta lihtsalt pisemaks, nii et näete, võtan siit siis graafika vaade ja saan vähendada, nii et ma saan teda ka vähendada ja kui ma panen ruudustiku ja teljed ja siis tasapinna tagasi, näete, siis ma pean lihtsalt hakkama siin jälle pöörama, et noh, ma saaksin enam-vähem normaalsesse asendisse, näete. Ja vot selle koha peal see torn meil paikneb. Ja siia kõrvale võite te nüüd joonistada siis ükskõik mida, te võite ju vabalt teha siia ka näiteks nüüd ühe püramiidi või proovite siis seda nuppu näiteks, vaadake, et venita prismaks või silindriks. Me seda pole proovinud. Prismaks me siin küll vist tegime. Et mis siis saab, näete? Et siis hulknurk või ring. Noh, me võime ju teha ühe ringi. Vaatame, näete. Võime võtta siis ringjoon keskpunkti ja suunaga, aga võtame näiteks, proovime kasutada ringjoont 3 punktiga. Et vaatame, kuivõrd meil siin õnnestub siis ringjoont teha.
No ikka õnnestub, eks ole, kus me siin pääseme. Nii, võtame punkti siia ja näete, loomulikult ringjoon. Ja nüüd, kui me tahame venitada ta siis silindriks, näete, siis võtame selle nupu ja teeme juhise järgi. Lohista ringi. Noh, lohistame seda ringi ja paneme kõrguse. Paneme kõrguse näiteks 5. Nii, ja me saame siia kõrvale siis sellise silindri, mille kõrgus on 5, nii et näete, panite põhja paika ja teil on siin nüüd ilusasti olemas siis. Näete, üks torn ja üks silinder. Ja kui seda nüüd pöörata, et vaatame jälle pööra 3D graafikat siin, näete, siis te, noh, siis on mingil ajal üksteise taga ja niimoodi saate teha ja mõõdud saab kõik juurde märkida, nii et ja ka keskpunktid ja need asjad saab paika panna, nii et katsetamist on siin piisavalt palju, aga oma töölehtede jaoks saate te ilusaid jooniseid ja teine asi, kui on mingi reaalne ülesanne, mingi silindri või koonduse kohta, noh, siis õpilasele võiks näidata seda, et nad saavad teha sellise normaalse joonise ja selle joonise abil nad saavad siis ka tõesti mõõta, nii et ja kujutavad vast ehk ka ette, et kuidas mingi asi siis välja näeb. Nii, aga järgmises videos me vaatame veel siis kera ja sellega saabki siis ka meie kursuse videomaterjal ühtlasi otsa.